Kıslek bular baygeni çeçip koyuştu tügönböy sözden zapası. Kavul bolsun ılayım kalıstarga giçine kol kogılgan zakası. Amen baygendi delen en seveyim. Tise oldu dep geldim uşululuğun eldim batası. Amansın pınarınım. Çöy çöktöy giçik bolsa da çöyrönün en goz tazasın. Ozuna çıva dese cürögü dağına görün bilingen. Bir söz dep çapan giyingen, bir söz dep sürgün sürülgön. Akınдар geldin aldına, kalayık kalpak el dep cügürgön. Mendan el üçün kızmat kılbasam andan emni üçün geldim üyümdön. Silerday kuday gacakın el görüp kuvanıp jürök süyüngön. Bugün bir çeçen aytış kuralı, kalkın çeçileyin tüyündön. Jaranın bolboy kalayın jakşı aytışpasam bugün men ümütüngdön çıkpasam kalkım üzülöyün jülündön. Azır akındın göğün öz görgön, anın öz görgönün göz görgön. Emimen geç gelen aman taşbayın, Moğul Jamaikadan başlayın. Ansede kalkın barın artaca büttüngör aman bu degen sözdördün. Amansın bu Jamaikan aylanayım berekem. Jaraşat sendey suluğunun ay menen gün göteŋesem. Seni menen menesen karaçı meni menen doyelesen. Kalkım 16 akındın içinen jalgız kıska tuş bolgom. Şordusu dağı meneken baktusu dağı meneken. Efendim. Kayıp tangana paydana boldun bu. Karlı kaçın gepterin, balkıtkan önü boyundu baldan şirin gepterin. Jamalın artık feriden, Jamaika suluğum ekmenin. Esime düştü geçegi, Jamaika gacetem dep jamgırda kalgan geslerim. Karagım saga getem dep kança beldin açmadım, kança suunu geçmedim. Jürögüm sıstaganımdı, jülünün menen sespedin. Öz kalpыңdan ekensin, öz görgöptür eşcerin. Ayaktagan tuğandar, Jamaika menen çınından ak suyunun mektebin. Bugün dagın şerden açayın dep geldim go kayradan жаңы depterin. Tumuktuğun Jamaika, aloş ozam samında yemekkenin. Karakterin ağım öldürüp karağımdı geltirip İreğin gelgen suluca ısık göldöy meltirip Gözün ukmuş bototoy çirkin göylöktörün cerciyer Barkındı bilip Jamaika başkalar süyböйт mençiler Jazasa dağı kol menen Jamaika jaralbayta bende sençiler Kumdu velgana çıksam kuşu var Kuyulu uygumu coşulat Kırangdan çıkıp ak kaltar Kıyalap mağa sosulat Kımça velgara kaş sulu Kısıtıp benin oturat Karek baylanıp Karmaşıp koldar aylanıva Jamaika başımıza kaçan koşulat Aralduğana badala cerlerden Ak kaltaray çıkıp caşınar Kaltardı görüp akşum kar anında gönün açılat Jurgonu taptayt sayap gel jonunan sılap Kaşılap tulpar bolu takırı tuyaktan dankan çaçırap Daloşonun sınarı kızgacı git aşıgat Tarınışıp yetişse tatlı sözgö basılat Oynup gülüp alalı Jamaika'nın 10 gündü göken caşı var Urmatın üçün Jamaika'nın andan urulsun goldur şatırap Çoğundu versi Jamaika Karmaşıp koldan cetelen kuş bolu açıp köpölüp Koyçu kumarıma kaçan basıda
Қолдап тұрады келіңіздер. Құттықтап салам айтайын. Құт болсын қалқым тоймындай. Убақыт қысқа екен ғой. Алдағы біздің қолда емес, тоқтатып аны қойғудай. Мен дағы келдім айтышқа, майрадан қалған жолдулай. Жамайканы сүрөчү анда жалаң еркекке қорғылба. Öpпайлы, қол саулар болсын. Айттың бы сүйі кептерін, ачтың бы ескі дептерді. Қозғабай қойсың не болмақ, қайғының сусын кечкенді. Ашығып пирог жетпеген Мамбет, азапты ошол кечтерді. Жалбарып сүйем дегенсің, Жамайканы ескерді. Есіме салба Мамбетім, ал құрақ өтіп кеткенді. Көрөнгөлі жігітсің, көдөнің алғыр тайғандай. Мамбетім ердин тұлпары, шыңданып қанат жайғандай. Ким болса да тайманбас, кирпигиң ине сайғандай. Бирок том пойгон курсак ичине бул толтуруп алган армандай. Öpпайлы. Ырдайсың сүйүү саптарын, ыргагы менен жазылган. Сезимиңер оп окшош силердин сахнага чыгып сагынган. Арзыйсыңар бип-бирдей аккууларга кабылган. Самапал сүйүү силерде сахнадан эле табылган. Карагым Мамбет абайла, күйбөгүн бекер агыңдан. Күн чыкпай калып жүрбөсүн, караңгы каптап таңыңдан. Башына келип махабат, батырлар канча сагынган. Багын баш бербеген эч кимге, Айкөл Манаса таңда ак сүйүүгө багынган. Ырасы жүзүм мөлтүрөп, ысык көлдөй мелтиреп. Кызылдан кийсем көйнөктү, көйкөлүп чиркин жер чиет. Арзусын айтып көп жандар, артымдан жүрөт сенчилеп. Арнашса терип сөз гүлүн, чиркин жашагымды келтирет. Бирок калпай тышат көп жандар, кептери чыгат сенсиреп. Көркөмдөлсө да сөздөрү, көдөнү турат энсиреп. Бул турмушу мындай үдөмүп, мунараң урайт түгөнүп. Өчөт экен жазганың Мамбет, көчөт
Жалгыз гана жашоодо ак сүйүү жашайт түбөлү. Беттің көркі нұр менен, белдің көркі құр менен, сүйбөймін деп сен мені, жүрекке салба дүрбөлөң. Сүйрөлгөн жигит эмесмин мен, сүйүүнүн баркын билбеген. Мөлмөлүмгө салайлы яргендей кооз үн менен, барпакында бекерден мөлмөлүм деп күйбөгөн. Ашык болуп жантайдан ак мөрүн жөн сүйбөгөн. Ырайым алып бегим ай ыр менен өткөн дүйнөдөн. Ак саткын менен кул мырза ак сүйүү сырын иргеген. Олжобай менен Кишимжан о дүйнө кеткен муң менен. Самапал дебе сүйүмдү сен байланышсаң да күн менен. Оригинал сүйүү түбөлүк аңайтылып калат ыр менен. Махабатым болчу деп Мамбет сага кол сунду. Манас сүйүүгө багынган деп Жамайкам ой сунду. Чиелеп байласаң дагы мен чечкендей болдум чоң сырды. Манасты жеңген ак сүйүүң Мамбетти жеңбей койсунбу? Толук жигит экен деп тийишип өттүң макеңе. Толуктугун сүйгөн ал тоскоолу жок маселе. Той жасасаң мен менен сен да томпоёсуң бат эле. Жамайка кемиңден чыккан эй сулуусум. Жамайка жалынга салып эй турушуң. Айымдар таккан мойнуна алтын бир берме чурусуң. Жакпай бир жаткан жагы бар ай, койчу жарым жаш менден улуусуң. Жамайкам жаннаттан келген эй үрпери. Жамайка жылдыздардын эй үркөрү, жардырып салам эгерде жаман деп айтса ким сени. Алт башындай алтынга да Жамайкаң албаштырмайбын бир сени. Жамайка сыйлаймын алтын эй башыңды. Жамайка сылагым келет эй чачыңды. Какпастан мени Мамбеттиң айы, кадырла менде якынды. Жаным бир чыгып кеткичең ай, койчу жаттап бир өтөм атыңды. Жүрөктөргө сүйүү бердиң жагып шам, жигиттенсиң сезимдерге каныккан. Мөлмөлүмдүн обонуна коштотуп, мисал кылдың ашыктарды тарыхтан. Сурай келсең сар багыштан тегимден, сулуусумун ырас айттың кеминдин. Ханжантайга ай көөгө мен кыз болсом, кара чоро суу мурунга келинмин. Арман барбы айтчы Мамбет сүйүүңдө, аялың бар, балдарың бар үйүңдө. Сүйүүм тапкан мендай азыр энемин, сүрөп турат жездең мени тигинде. Тарынбаймын мындай азил ойлорго, тамашалап мүмкүн ырдап койгонго. Билдирмексиң далуш интип сүйүүңдү, балким азыр бойдок кезиң болгондо. Бир өзүңө арналсынчы бар ырым, булак булбай өчпөсүнчү жарыгың. Тыштык болуп
өлкөбүздө арубак гүлдөсүнчү өркүндөсүн нарыным. Кол чабуулар болсун. Кол чабуулар. Убакыт. Кең Тянь-Шанда жайгашыптыр не бир тоо. Тең келе албайт ага ченеп ке бир тоо. Өнөрлөрдү өркүндөткөн ушинтип өсө берсин, өнүксүнчү теңир тоо. Кол чабуулар болсун. Сыйлайм сени, сен бекемсиң секретке. Сезимиң бар бир туугандык көкрөктө. Айтышты да элимди да сагынып, азыр жүрөм эң бактылуу декретте. Жалпыбызды колдосунчу бир Алла, алга жылсын, жылам десе ким алга? Коштоп турчу элим дагы, бизди сен жүрөр чишип өтөлүбү финалга. Ой, рахмат. Кол чабуулар болсун. Кыска кайрык. Амбет акын кыска кайрык. Жакшы айтышсаң Жамайка, финалга биргеңе өтөрсүң. Честный болсоң чынында, чечпеген сырды чечерсиң. Маңдайда күйөң болсо да, махабат жайын коскогон молодец келин экенсиң. Чоң рахмат. Агайындар бул айтылган сөз тамаша, айтыштын да шарттарына жараша. Кыла көргүн арача, кыялданбай балача, айтыштан соң жезден мени сабаса. Жамайка, сен салдың менің арманға, айла жоқ қоған тейім бұл жалғанда. Аттың қайдан жолуқтың, сен алам деп олуқтың, ұлы балам басып қалғанда. Ой, рахмат. Амбет акын убакыт. Сен албеттен ырдайым жамай ананда, сен емессің албеттен ал жаманда. Екіншісі төрөлүп, ак бешикке бөлөнүп, үчүнчү улду пландаганда. Аман болгун алтындайым Жамайка, ташта күйөр тамыз кызын таба алса. Ушунчаң эл күбөлү, ушул айтыш күнөлү, улуң эгер мага окшоп жаралса. Кол чабуулар болсун. Расым Кыдрыс. Жамайка топ. Мамбетим менин мамбетим, уулуң мага окшойт деп мечтайт этип алганбы. Нервге тиет кайра эле, не кылайын кайранды. Аралаштыра бергидей же, ак сүйүү сага айранды. Сахнадан тигинде чыкканда жездең бошотуп койбосун шайбаңды. Эжемди сүйөм деп коюп сен ээрчип кеттиң кайжанды. Балалуу бул болсо да аламын алам деп, аламын алам дейт бул алабайбы тайганбы. Алымсынбаган азашка же ала качыр айбанбы. Жездекең турат тигинде кичине прошивка кылчы мазгаңды. Жездекең менин жанымдан таптап келди нарынга.
ошол жездеңден талаша турган шай барбы? Чоң рахмат. Кол сауда болсын. Мамбет Токтан. Колдурдагы. Мамбет Токтан. Байке bir söz айтып калайын, мага 1 мүнөт убакыт бер, дагы бер. Эмне десең ошо да Мамбеттин ошо туугандар Жамайка менен жаны бир. Мен сүйөрүм сени түбөлүк, магаң эмне болсо баары бир. Кол саулар болсын. Мамбет акын жана Жамайка Токонова.